Ӏазазил аьлла шен цӀе а йолуш, ворхӀалгӀачу стигалан тӀехь. ВорхӀ стигал, ворхӀ латта тӀехь, цо сужудан кӀорттогӀаза меттиг а йоцуш, 70 000 шарахь, 70 тысяч лет, Далла Ӏибадат а дина долу Ӏазазил ма ду иза дакъаздаьлларг, цо «Аз сой» дар бахьана долуш. Цо «Аз сой» алар бахьана долуш. Дийнахь ша дан дезаш долу пхи ламаз а ца деш, пхоьалгӀа долуш долу ламаз, пхьоьра ламаз а ца деш, дӀавуьжуш волуш волчу къонахчун уллера доцуш ма ду иза, иблис. Ша Дала шен къинхетамах гена даьккхина долушехь. Ша цкъа Дала де аьлла ца динера аьлла, неӀалт аьлла гена даьккхина ду, хьо-м дийнахь пхиуза хьаьга де аьлла ца деш, дӀавуьжуш ву олий, цунна уллера доцуш ду.